podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, shwmae, a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Um, podlediad ychydig yn wahanol fydd 'da ni wythnos 'ma. O'n i wedi edrych mlaen, mae 'da ni, mae 'da ni panelwr newydd, 'da ni 'ma, 'da ni 'ma yn y bennod 'ma. O'n i wedi gobeithio edrych mlaen i gael sgwrs ddwfn am ei daith i Galway, ond yn anffodus, fel dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod bellach, mae Clwb Caerdydd wedi mynd mewn i ddwylo'r gweinyddwyr a bod yr Undeb Rygbi Cymru wedi cymryd drosodd. Felly mae'n fod yn sgwrs ychydig yn wahanol, ond dwi yn falch iawn i gael dweud, fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick a hefyd cwmni Andrew. Nawr, falle bod rhai o chi yn nabod llais a gwyneb Andrew fel um, aelod o bodlediad uh, Gaerdydd dan Teulu Rap, ond hefyd gŵr sy'n brysur iawn ar y gwefannau cymdeithasol gyda rygbi. Felly, uh, croeso Andrew a croeso nôl Nick. Diolch, Carwyn. Edrych ymlaen. Da iawn, da iawn, da iawn. Felly, um, man a man i ni ddechrau ar y top, ynddo fe? Uh, newyddion yn dod wythnos ma bod Gaerdydd wedi mynd i ddwylo'r gweinyddwyr. Uh, Andrew, dda i ti gynta, fel cefnogwr Gaerdydd, um, sut ti'n teimlo erbyn hyn? Ie, yeah, lot, lot mwy hapus nawr ni uh, dydd, dydd Llun a dydd Mawrth. Pryd oedd dydd Llun oedd na lot o bethau'n cael ei dweud ar fel cyfryngau cymdeithasol. Ni ddim yn siŵr beth oedd yn mynd mlaen when dydd Mawrth daeth y newyddion a o'n i jyst mewn lot o sioc dydd Mawrth a when heddi lot mwy positif amdano popeth. Mae ddim yn perffaith, ond yn lot well na colli'r clwb. O, yn sicr, yn sicr. A, a Nick, fel un sy'n dilyn rygbi Cymru yn agos, yn gwybod mai cefnogi'r Gweilch wyt ti'n neud, ond ti'n un sy'n sy dilyn y pedwar rhanbarth, oedd e'n sioc i ti bod y newyddion yma wedi torri ar ddechrau'r wythnos fel, fel nath e? Wel, glywes i chydig bach, uh, glywes i uh, rumour tua wythnos yn ôl, mae pethau ddim yn dda efo'r uh, sefyllfa ariannol uh, yn Gaerdydd. Uh, uh, a, a peth yw, mae dim jyst yn Cymru di hwn, dim jyst yn Caerdydd nadi. Mae, mae, mae rygbi proffesiynol yn, uh, yn, mewn sefyllfa anodd. Uh, os ti'n cymharu efo'r Lloegr, sydd wedi colli tri, tri tîm mawr. So, mae'n anodd i, i, i uh, ennill uh, arian yn y sefyllfa sy'n rhedeg rygbi clwb, yn, uh, clwb rygbi uh, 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 dros y byd. Odi, dyna'r peth yna, ti'n sôn am, am Lloegr fyna, wrth gwrs mae uh, Worcester a Wasps wedi mynd i'r wal a, a um, uh, tîm London Welsh hefyd wedi colli statws proffesiynol, wedi gorfod ail ddechrau. Mae'n swnio fel bod pethau ddim yn dda yn Newcastle. Um, felly, fi'n gwybod yng Nghymru mae'r ma undeb wedi cael lot o fflac yn ddiweddar, ond efallai mae'r ffaith bod nhw nawr wedi camu mewn i achub Gaerdydd yn dangos bod nhw, bod nhw yn poeni am y, am y gêm broffesiynol yng Nghymru, a falle, a falle mae hwn yn, mae hwn yn sicrhau dyfodol i Gaerdydd, Andrew, dwi'n dwi cymryd fel cefnogwr, fyddi di'n hapus iawn falle bod, bod hyn wedi digwydd. Ie, yeah, yn sicr. Fi, fi ddim yn... Does ddim gen, gen i fel positive view o'r undeb o gwbl, yn enwedig yn y blynyddoedd diwetha, ond ie, yeah, maen nhw'n ma nhw gwneud yn dda gyda be maen nhw'n gwneud nawr. Mae'n ma agwedd lot fwy positif, fi'n meddwl, tuag at nhw. Maen nhw wedi delio gyda gyda sefyllfa lot well na, na ni'n disgwyl, a nhw'n haeddu rhyw fath o praise am beth o'n i wedi gwneud. Um, enwedig, o'n i'n euog o rhyw pythefnos yn ôl, o'n i wedi weld bod, o'n i'n rhoi bai ar undeb am um, bod y PRA heb wedi cael ei arwyddo, ond nawr ni'n gwybod bai Caerdydd oedd e. A fel fan Caerdydd, fi really teimlo'n euog am hwnna. Ond ie, yeah, um, pob clod i'r undeb am be maen nhw wedi gwneud, hefyd maen nhw wedi delio gyda fe'n dda iawn. Mae rhaid fi weud, fel, fel cefnogwr rygbi, mae'n anhygoel meddwl mai dyma'r tro cynta ers tipyn o amser Dwi'n credu bod Undeb Rygbi Cymru 'di edrych yn broffesiynol yn y ffordd maen nhw wedi delio gyda hwn, a'r gobeithio bod hwn yn arwydd o pethau chi ddod. Ond mae'r ffaith bod nhw wedi dod mas mor sydyn a, a, di, a di gweud, reit, ni'n camu mewn i, i helpu Gaerdydd a ni'n mynd i sicrhau bod, bod dyfodol i'r clwb. Fi'n credu mae fe'n yn, yn gamoladwy iawn. A, a'r gobeith yw nawr bod, um, bod nhw'n edrych falle ar ble aeth pethau yn wrong, achos fi'n gwybod, allai ddim sgwrsio yma bach, mae lot o sgwrsio wedi bod am yr, yr, y, y check sy'n cael ei wneud ar bobl sydd o potensial eisiau prynu clwb, a falle bod esgeulustod bod hwnnw ddim wedi cael ei wneud yn iawn, ond um, am nawr falle Nick canolbwyntio ar the, the here and now a, a bod ni'n sicrhau dyfodol uh, tymor byr Caerdydd cyn bod ni'n mynd edrych gormod i bethau eraill. Ie, yeah, a hefyd, you know, pobl bwrdd yn cofio y rhaglen diwetha yn ei, yn ei ranto chydig bach am pam mae pethau wedi cymryd uh, gymaint o amser. Ond rwan mae'r wedi dod allan beth sydd wedi bod yn digwydd uh, tu ôl i llenni. Felly mae, mae o'n esbonio rai pethau i fi. Uh, so, o, a fel dwi'n dweud, wrach mae allan o hwn, fydd yr uh, Abitini a tîm Abitini a'r undeb uh, yn gallu cael uh, chydig bach o, o glod a fel ydych chi'n deud, rhywbeth uh, positif am y dyfodol uh, am, rygbi, am rygbi yn Cymru. Nawr, wrth gwrs, ti'n ti crybwyll enw Abi Tierney fyna, a mae fel bod hi wastad falle yn y newyddion am un rheswm neu'r llall, a, a'n dweud pethau mewn, um, mewn cyfweliadau. Un peth mae wedi dweud yw bod e'n unthinkable meddwl bod ddim tîm yn Gaerdydd, a falle petai fe'n glwb arall bydde wedi mynd i'r wal, bydde ddim mor barod, neu bydde'r undeb wedi gwybod edrych arno fe case by case. Um, a dyna'r peth cywir i wneud neu am nawr dylsen nhw wedi gweud be bynnag oedd yn digwydd, byddwn ni'n helpu chi fel clwb? I fi, braidd yn clumsy. Mm. Uh, fel, fel dyn ni wedi ddathan, fi'n uh, uh, cefnogi pedwar tîm yn llwyr, uh, a, ond i fi, mae'n pwysig, os, os di, os di, a, a chwarae teg yn undeb, maen nhw wedi dweud, a mae, mae lot o bwysau wedi bod ar nhw i dweud, o, fi'n eisiau colli un, yn bendant, maen nhw wedi dweud, na, dyn ni'n cario ymlaen efo pedwar. Uh, ond fyswn nhw'n licio teimlo fysa hwn, o, pethau, rhywbeth ofnadwy sydd wedi digwydd, yn, uh, on, sydd wedi digwydd yn Nghasnewydd neu Llanelli yn Abertawe, bydden nhw'n gweith, uh, gweithredu ac yn cefnogi yn yr un modd. Yn sicr, achos fel chwarae bach o devil's advocate fan hyn, os ni'n edrych yn y Gallagher Premiership yn, yn Lloegr, yn dechnegol, does ddim un tîm yn Llundain. Um, mae Harlequins a Saracens tua 10-12 milltir o Lundain fel petai, ond um, a mae rygbi'n Lloegr i weld yn, yn ymdopi'n oce. Okay. A, a dyn ni falle bach yn naïf i feddwl bod rhaid ni gael tîm yn dynasol. Mae rhaid fi... Sori, dylsen i weud fan hyn, dwi hefyd o'r, o'r farn bod angen pedwar, bod angen pedwar tîm pan yw rhanbarth, ond petai na colli, colli tîm yn gorfod digwydd, pwy sy'n yn y lle gwanna? Ai, ai Gaerdydd falle ar hyn o bryd sy'n yn y lle gwanna o ran petai ni'n gorfod coll, petai ni'n gorfod colli tîm, dim bod fi eisiau, sori. Ie, yeah, fi'n meddwl reit nawr mae Caerdydd sicr yn y lle wana. Um, ond mae'n ma diddorol, ie, yeah, fi sicr o, o fan uh, dylen ni cael pedair tîm, herwydd um, nifer o'r arian, y faint o arian mae'r mae undeb gyda, maen nhw'n gallu fforddio pedair tîm. A fi'n meddwl dylai fod mwy o arian yn mynd tuag at y rhanbarthau. Ond ie, yeah, ar hyn o bryd, o'n i'n trafod cyn dechrau recordio hefyd bod y Dreigiau sydd yn, yn y man cryfa reit nawr, mm. um, sy'n diddorol wrth um, ystyried blynyddoedd yn ôl. Ond ie, yeah, um, fi'n mynd i wastad dangos rhyw elfen o ragfarn tuag at Caerdydd fel cefnogwr Caerdydd. A fi yn cytuno i raddau bod dyle fod tîm yn y prif ddinas, ond Sa i'n meddwl, os, os mae Caerdydd yn colli arian yn gyson, yn sicr dyle fod ddim tîm yn bodoli. Os mae ddim ffordd o creu arian fyna, ddim yn jyst mynd i wneud e purely am oherwydd maen nhw'n tîm yn y prif ddinas. Ond mae'n bwysig i weld hefyd bod Dwedodd meddwl yn Abi Tierney neu Richard Collier Keywood fod safbwynt nhw oedd yr arian oedd yn dod o'r URC a teledu, nhw'n colli mwy o arian wrth os oedd os nhw'n colli Caerdydd na cymryd dros Caerdydd. So hwnna'n pwynt pwysig yn wedig wrth ystyried y tîmoedd eraill yn Cymru. O na'n sicr a do, nes i glywed, fi'n credu mai um, Richard Connor Keywood wedodd hynny, a ie, mae'n ma ddiddorol yn dyw e, fel pan ti'n edrych arno fe fel 'na, um, faint mor bwysig yw e falle ar hyn o bryd bod ni'n cadw'r pedwar tîm. A mae'n ddiddorol yn dyw e, fel o ti'n sôn fan am y dreigiau, maen nhw sy'n y lle cryfa nawr. Mae'n rhaid i gofio, does dim degawd ers bod yr undeb wedi camu mewn i, i, i gynorthwyo'r dreigiau. Nawr dwi'n gwybod falle ar y ca bod eu canlyniadau nhw ddim yn wych, ond yn sicr o'r tu allan, oddi ar y cae, mae'n edrych fel bod nhw wedi cael gwella'r pethau, a chibod pethau, bod nhw'n, bod eu model busnes nhw'n well falle na'r rhanbarthau eraill. So byddwn ni'n meddwl falle mae'r gobaith yw o fan hyn, bod rhywbeth debyg yn digwydd yn Gaerdydd, bod nhw'n gallu sorto'r problemau oddi ar y cae mas, a, a gobeithio wrth gwrs, fydden nhw'n gallu cadw um, rhan fwy o'r garfan gyda'i gilydd, fel, fel bod nhw'n gallu cael gwell canlyniadau ar y ca hefyd, beth mae Dreigiau wedi cael. Ie, yeah, gai jyst mynd yn ôl am, am un peth, ei herio rhywbeth glywys i neithiwr ar uh, newyddion uh, S4C. Uh, a o'n i'n siomedig i glywed uh, y sylwebydd Garth Charles defnyddio'r gyfweliad uh, i godi angen i fanteisio ar y cyfle rwan i cael gwared o tîm. Pam tynnu, pa, a, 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 a fel ni'n sôn, rwan, wel, y ffordd hawsaf yn neud hwnna ydy cael gollwng o'r, o'r Gaerdydd, ond oedd o ddim yn deud hynny. So pam cymryd y lle, y cyfle e, e, eto i ti o tynnu uh, dreigiau Gweilch y Scarlets yn ôl uh, i'r dadl? Uh, a, so, so ni braidd yn siomedig am hwnna. Uh, a, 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 mynd yn ôl eto, pan mae bobl yn deud tri. Oce, okay, beth testoliaeth mae tri mynd i ennill? Mae maen nhw'n deud dim digon arian wrach am bedwar tîm. Iawn, lle mae testoliaeth? Felly, efallai mae yna'n iawn, ond nid wyf fi yn uh, arbenigwr ariannol, ond nid wyf nhw yn chwaith hefyd. Chwaith. So mae'n mae o'n dif, uh, mae o'n diddiorol i fi pe bai bobl yn gwneud defnyddio crisis i tynnu pethau yn ôl am rhywbeth maen nhw'n eisiau ar agenda. Y gwir, y gwir amdani yw, yndyfe, ar hyn o bryd, a dim, dim jyst eleni, ond yn enwedig eleni, dyw canlyniadau'r dreigiau heb fod yn ddigon, dyn nhw'm yn ddigon da. Maen nhw, maen nhw na, na. 15 pwynt a mwy oddi wrth Zebra sydd uwch eu pennau nhw. Mae'r mae gap na'n tyfu, a mae'n, mae ar y ca, mae'n crisis lawr yn y dreigiau. Fi'n credu'r broblem yw, er bod nhw ddim yn gwneud yn dda ar y ca, dyw hwnna'm yn rheswm i gael gwared â nhw neu mergio nhw gyda rhywun arall. Achos dyna'r dyna awgrym sydd wedi bod wrth nifer o gyn chwaraewyr a nifer o, o banelwyr yw dyw canlyniad y dreigiau ddim digon da, bydde fe'n well 'sa nhw'n rhannu'r arian rhwng y tri arall a bod ni'n lawr i dri ranbarth. Y broblem yw, ni'n colli fel darn enfawr o Gymru yn nhermau rygbi. Fi'n credu bod tua 70 o glybiau yn Gwent. Um, mae fe'n... Mae fe hefyd... Mae fe'n lleihau y, y, fel y, y pellter le mae rygbi proffesiynol yng Nghymru. Dim ond be, 70 milltir yw ar hyn o bryd rhwng Llanelli a Casnewydd. Ni'n cael gwared ar dreigiau, mae wedyn lawr i hanner can milltir. Wel, dyw hanner can milltir o'r M4 ddim yn bwydo rygbi ar draws Cymru. Fel, os oes un peth mae eisiau ni gofio, fel, mae ryg, mae rygbi'n gêm genedlae- fel sy'n cael chwarae ar draws gwlad. Oedd Caernarfon yn y stadiwm penwythnos diwetha yn ennill y, y cwpan adran un, felly mae angen i ni gofio bod mwy o rygbi na'n yr M4 corridor. Wedyn, tan bod yr undeb yn dod mas a gweud ni'n mynd lawr i dri, fi'n credu mae eisiau pawb arall stopo meddwl hynny, achos dim ond nhw sydd â'r pŵer i wneud hynny, a ar hyn o bryd, dyw... dyn nhw'm yn moyn e, neu bydden nhw ddim wedi camu mewn i'r adwy i helpu Gaerdydd. Felly, yym, ar hyn o bryd, mae mae angen i ni ganolbwyntio ar gael pedwar rhanbarth cryf. Ie, yeah, a cefnogi hwnna, a, am bendant cefnogi Caerdydd uh, rwan am y tymor fyr, a, a gobeithio yn y, yn y tymor hir, mae pethau'n mynd i fod yn lot well i, i tîm y prif ddinas. Yn sicr, yn sicr. Un peth arall ma' sydd wedi dod allan, a o'n i'n gweld oedd Wales Online yn, yn crybwyll e heddi, yw bod pob un o chwaraewyr Gaerdydd ar gael i symud o'r clwb petai nhw eisiau. Andrew, um, ti'n gweld y pennawd na, a dyw e'n dal yn dod ambell i alarm bell falle bod yn amlwg bod pethau o'i le yna, ond ma' ma' hwnna falle jyst yn mynd i agor y floodgate ychydig, bod bod unrhyw un sy isie, tan, fi'n credu, tan y pedwerydd ar ddeg pan maen nhw'n arwyddo cytundeb newi, yn gallu gadael. Ie, yeah, sa'n sa deall e yn gyfan gwbl, yn wedig, um, sa'n siŵr os mae'r undeb di cyhoeddi e, naill ai Wales Online jyst i cyhoeddi e fel exclusive, Ond yn enwedig, mae ma jyst yn gofyn cwestiynau i fel, beth sy'n mynd i ddigwydd i chwaraewyr fel Taine Basham a Ioan Lloyd. Ydyn nhw'n bron yn meddwl bod ganddyn nhw ddim cytundeb i raddau am tymor nesaf. Mae, mae'r undeb wedi dweud bod nhw'n bod maen nhw'n mynd i rheoli Caerdydd um, tan diwedd tymor nesaf, a maen nhw am y gemau. Mae, mae tocyn tymor dal yn mynd i gweithio i tymor nesaf, pethau fel yna, mae gemau dal yn mynd i um, mynd mlaen. Ond ie, yeah, sa'n hollol deall. A fi'n meddwl mae siŵr o fod un neu dau chwaraewr yn Gaerdydd sydd wedi gweld yna a meddwl, oce, okay, dyma ffordd i fi gadael nawr. Sydd gymaint o broblemau yn barod wythnos yma. Mae hwnna, ma hwnna ddim yn problem dda arall i gael. Dwi'n meddwl mae rhywbeth yn neud efo'r uh, reolau around, uh, o, o gwmpas uh, administration. Uh, oherwydd mae employer newydd i'r undeb a dim Caerdydd. Felly mae gen, ti ddim yn gallu stopio rhywun os nhw eisiau symud allan uh, a'i swydd newydd. Dwi'n dwi meddwl mae rhywbeth fel la. Mae hwnna'n ddiddorol, yn dweud. Falle un peth sy'n mynd o blaid Gaerdydd yw'r ffaith bod hwn wedi digwydd amser hyn y tymor, le mae budgets rhan fwyaf o'r timoedd am eleni, does dim, does dim lle gyda nhw falle i, i wasgu um, unrhyw fwy o arian mas i, i, i arwyddo unrhyw chwaraewr. Ond wrth gwrs, mae fe'n o bosib yn agor y floodgates am tymor nesaf, ma, a bydd yn ddiddorol gweld beth fydd y sefyllfa. Dwi'n dwi gobeithio fydd y grŵp da o chwaraewyr ifanc sydd yn Gaerdydd yn barod eisiau aros a brwydro i chwarae i'r tîm i'r tîm rhyngwladol, achos dwi'n credu, enwedig gyda Matt Sherratt wrth y llyw gyda Gaerdydd, mae fe'n mae'n hyfforddwr ifanc, brwdfrydig, a mae'n cael y gorau allan o'r chwaraewyr ifanc sydd gyda fe. Fel, dwi'n llwyr gredu bod Teddy Williams yn gapten rhyngwladol yn y dyfodol, a chwaraewyr fel I fi sy'n... Mae'n hanfodol bod nhw'n aros yng yng Nghymru nawr er, am y cyfnod nesaf i ddatblygiad yn y gêm, jyst er mwyn bod nhw'n cael gemau rheolaidd i Gymru. Felly um, gobeithio fydd y cytundebau yn cael eu sorto a bod ddim gormod falle o, o damage wedi bod o, o ochr, ochr y chwaraewyr eisiau gadael. Mae'n agor cwestiwn hefyd i ydy nhw'n meddwl falle bydd rhywun fel Thomas Young sy'n mynd i Dreigiau tymor nesaf, ydyn nhw'n meddwl falle gallai fe jyst mynd syth i Dreigiau nawr? Yn amlwg, does dim cytundeb gyda fe i chwarae i Dreigiau nawr, ond os mae'n gallu gadael, mae yna ffordd fyna lle os oes arian sbar gyda'r Dreigiau, bydd nhw'n gallu cael e mewn, chwarae ambell gêm. Mae'n diddorol, sa'n sa, sa credu bydd hwnna'n digwydd, ond mae'n agor cwestiynau lan, falle, enwedig bod Caerdydd mas o'r cwpan her, um, os maen nhw'n colli erbyn y Gweilch, siŵr o fod does ddim lot o siawns o bod yn y play-offs. Falle bydd Thomas Young a chwaraewyr eraill hefyd yn edrych ar hwnna a meddwl falle dylai dechrau yn clwb newydd fi bach mwy gynnar na o'n i'n ddisgwyl. Odi, mae'n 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 ddiddorol on'd yw e? Yn enwedig wrth feddwl wedyn bod pythefnos ola'r tymor i'r i'r pedwar rhanbarth yn Ne Affrica, a dyw e'n a dyw e felly'n cyfle i rywun fel Thomas Young dod i nabod i i gyd-chwaraewyr newydd ar ar trip fel 'na. Yn amlwg maen nhw'n maen nhw'n gweithio'n galed, ond ma' fe hefyd yn rhyw fath o fel cyfle da i bondio fel carfan. Bydd e'n yym bydd e'n ddiddorol gweld beth fydd yn digwydd fan'na. Ond y y gobaith fi'n credu yw bod... bod yr undeb yn gallu cael y cytundebau wedi sorto, bod ddim gormod yn mynd a dod o Gaerdydd a bod nhw'n gallu adeiladu i'r tymor nesaf, achos dwi'n credu dyna beth mae'r cefnogwyr eisiau gwybod, yn dyfe, yw tymor nesa, ond fi 'di gweld lot o hwn, yym, hyd yn oed siarad ambiti gêm dydd Sadwrn, yym sori, wythnos i dydd Sadwrn, a fydd to- a f- a fydd y gêm ymlaen, a fydd tocynnau mynd dal, a ydy'r tocynnau dal yn gweithio, hyn a llall i gyd. A a a fel cefnogwr, 'na gyd ti isie gwybod yw, os ti'n prynu tocyn tymor, bod 'da ti dîm i fynd i weld blwyddyn nesa. Fe fe sortith popeth arall ei hunan mas dros yr wythnosau a misoedd nesa, ond Dyn ni'n meddwl am nawr, ti jyst yn moyn gwybod, Andrew, blwyddyn nesa, fydda i'n gallu mynd i wylio Caerdydd yn ym Mharc yr Arfe, sefyll ar y terrace, eistedd yn y stand, le le bynnag ti eisiau bod, a a gweld tîm cystadleuol ar y ca. Ie, yeah, um, mae'n diddorol hefyd, pryd ni yn Galway, o'n i'n trafod gyda ffrindiau fi am pa gemau i ffwrdd tymor nesaf o'n i'n mynd i gwylio, a wedyn dydd Mawrth yna bach o, o'n i'n pryderu bach i ddim gemau o gwbl, hyd yn oed adre. Ond ie, yeah, sicr, mae, ni jyst eisiau gwybod bod popeth yn mynd i fod yn union yr un peth sydd e, uh, sydd wedi fod. A yn ôl pob sôn, mae maen nhw'n mynd i weithredu popeth fel yn y clwb yn union fel oedd yn weithredu cyn. Um, bydd y undeb ddim mor hands-on a o'n i bach yn pryderu am. Ond ie, yeah, mae, fi'n gobeithio, yn enwedig, ni'n chwarae Munster mewn tua pythefnos, yn gobeithio bydd yna torf enfawr yn gêm yna, a wedyn jyst dangos faint, faint o bobl sydd, um, sy'n hoffi clwb eisiau clwb i oroesi. A ma' ma' ti'n rhoi pwynt diddorol fan'na ynde, a a 'di'r gêm Munster 'na bron a fod nawr yn fel call to arms i'r cefnogwyr. Dewch lawr, dim dim bod nhw wedi gwneud e'n fwriadol, ond ddim rili, ond dewch lawr i Barc yr Arfau, gêm adre ola'r tymor, dewch i ddangos beth a faint mae'r clwb 'ma'n ei olygu i chi. A gallai Parc yr Arfau fod yn bownsan ar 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 y ar y penwythnos 'na. A Er yr amgylchiadau trist sydd sydd wedi dod o'r wythnos 'ma, petai'r lle yn orlawn a bod y cefnogwyr jyst yn dod mas a dangos beth mae'r clwb yn ei olygu nhw, fi'n credu bydd hwnna yn yn yffach o statement i'r i'r undeb, i'r perchnogion sydd 'di, wel, i'r cyn perchnogion, sori, ond hefyd i'r chwaraewyr a'r tîm hyfforddi fel "we're with you through thick and thin" type o beth. Ie, yn sicr, mae wedi bod, siŵr o fod amser galed i'r chwaraewyr a'r staff hefyd. Fi, fi wedi bod yn trafod un o ffrindiau fi sy'n byw yn Lundain, a mae fe, mae'n ma dod nôl am gêm pob hyn a hyn, a mae wir yn keen i mynd i gêm Munster i just dangos y ffydd mae gyda fe yn y clwb. A meddwl mae hwnna'n hollol bwysig. Reit nawr, ti'n gywir i dweud bod e ddim wir yn gêm enfawr ar y cyfan, ond ie, yeah, mae'n dangos y parch a'r ffydd sydd yn y clwb, a ie, yeah, fi'n really gobeithio bydd yna packed out Cardiff Arms Park am y gêm yna. Ie, yeah, mae'n um, a mae'n, o'n sicr o beth fi wedi bod yn gweld, mae'n edrych o bod tocynnau yn gwerthu yn, yn dda. Wrth gwrs, mae'n benwythnos um, Mae di, bydd hi'n bydd hi'n benwythnos mawr pan fydden nhw'n chwarae Munster, yn dyfe. Um, beth o'n i'n mynd i weud oedd, uh, Nick, fel, fel cefnogwr i rhanbarth gwahanol, fel mae'n edrych bod gefnogaeth o fewn um, Rygbi Cymru wedi bod yn unfrydol, pawb i weld fel bod nhw'n canu off yr un dudalen, mae y gobaith yw fydd Caerdydd yn dod trwyddo hwn. A mae hwnna'n ma hwnna braf i weld fod, fod cefnogwyr ar draws rygbi Cymru a thu hwnt. O'n i'n gweld rhai o gefnogwyr um, Worcester, fi'n credu, nhw ar, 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 ar X yn dweud peidwch poeni, fe ddewch chi nôl, drychwch beth sy'n digwydd 'da ni, type o beth. Mae ma hwnna'n dda i weld fel bod pobl falle'n cydnabod pwysigrwydd hanes a uh, Clwb Rygbi Caerdydd. Ydy, ydy, a, a rhan, fwy, uh, rhan fwy o cefnogwyr uh, rhanbarthau eisiau pedwar. Uh, yr un peth wrach, wrach pe, uh, bobl wedi herio chydig bach yw, yw bobl fel Sam Warburton. Mi oedd o ar y bwrdd, so di hwn, di hwn wedi, ddim wedi bod newyddion uh, allan o, out of the blue i, i fo. A o, oedd o cymryd tua'r mis yn ôl, tair wythnos yn ôl, uh, deud, o, mae rhaid ni colli un rhanbarth a sôn am y, am y dreigiau. Wel, bron yn sôn am y dreigiau. A, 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 a ti'n meddwl ebyn nhw am fel, oh, not a good look, Sam. Na, mae ma wedi tymlo falle... yn amlwg, mae ma, ma hindsight yn beth hyfryd, fel ti'n edrych yn ôl o pethau sydd wedi digwydd yn y misoedd diwethaf, ti'n fel, o, mae'n neud sens nawr, mae'n neud synnwyr, fel, achos mae sôn bod y trafodaethau wedi bod yn cymryd lle ers ambell i fis nawr, ond fi, fi, mae'n teimlo bach fel bod 'na panic wedi bod 'na, a bod nhw bron a fod, achos o'n i wedi clywed bod mai Gaerdydd oedd un o'r rhanbarthau oedd wedi arwyddo'r cytundeb, a bod nhw bron a fod yn yn desperate i gael e dros y lein, falle yn y gobaith o, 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 o'u hachub nhw. Ond yym, fi'n credu mae o'n ddiddorol bod wel, cyn aelod o Bwrdd Caerdydd nawr, wrth gwrs, os mae'r ma bwrdd i gyd i mynd, Sam Robertson wedi bod mor vocal o beth oedd e, felly yn gwybod beth oedd yn gwynebu y tîm y brifddinas, i dîm e, sy'n, dwi'n deall yn amlwg fel chwaraewr a cefnogwr a hefyd aelod o'r Bwrdd Caerdydd, bydde fe moyn sicrhau dyfodol Caerdydd, ond fi'n credu bod angen nawr i'r sgwrs 'na fynd a bod angen i ni gynnal a a stabiliso falle y pedwar rhanbarth. Yym, un peth... Ti'n gwybod be fydd ni angen? Beth sydd angen? Strategaeth Cymru Un. Wel, wel, ie, wel, ti'n gwybod beth, Nick, mae bron o fod fel bod ni bod ni wedi ymarfer y segment 'na i fynd o, i fynd i siarad, achos wrth gwrs, yym, yn dilyn y cyhoeddiad bod Gaerdydd wedi mynd i ddwylo'r gweinyddwyr a bod yr undeb wedi camu mewn, mae'r undeb wedi cyhoeddi strategaeth Cymru, Cymru'n un. Um, Dwi'm yn gwybod os chi wedi cael cyfle i ddarllen y strategaeth, uh, bois, ond um, uninspiring, uh, bach yn fflat, um, dogfen sy'n rili'n gweud lot o ddim byd wrthon ni. Bydde hwnna'n deg? Wel, i fi, uh, ddim, dim, dim dewch i ychwanegu lot o, o fanylion uh, uh, ers iddo gael yr uh, gyflwyno yn ôl mis Mehefin. Uh, ond mae yna rai pethau'n dechrau dod allan. Dwi'n gwybod mae ar uh, Richard Collier, Keyword a'r Abi Tierney wedi bod um, uh, brysur efo'r uh, gwasg heddiw. Fel ni sôn, mae ma yna mwy o manylion, dwi'n meddwl, yn dod am y raglen drawsnewid, a sut maen nhw wedi safio arian a sut, sut maen nhw'n mynd i codi mwy o arian a, a sy'n mynd i talu am yr, am y uh, dyfodol i'r pedwar rhanbarthau ac hefyd a, am pethau uh, yn rygbi dros y, y, y wlad. So, wrach, ond yn yr, y, y dogfen dyn ni sôn amdan, ie, yeah, dim llawer o gwbl. Na, mae'n ma ddiddorol. O'n i'n i'n gweld fel key objectives a beth maen nhw'n gobeithio cyflawni erbyn 2029, a rhai o'r pethau oedd bydde tîm y dynion a, a tîm y, y menywod yn y pump ucha yn detholion yn rankings y byd, bydde um, y rhanbarthau, bydde, bydde doi yn cyrraedd, uh, ie, doi'n cyrraedd y, y gemau ail gyfle, a, a hefyd rowndiau knockout Ewrop. Um, Mae'n twmlo fel bod hwnna bach yn dated, Andrew, achos ar bapur, ni dal yn gallu cyrraedd y targed 'na eleni. Wedyn, um, gobeithio, bydd, bydd, ddim, bydd ddim angen aros 4 blynedd, am bod ni'n dim ond yn gwybod aros mis i gael doi dîm yn y, yn y gemau ail gyfle yn y URC. Ie, yeah, bach yn defeatist, ond wastad fi'n meddwl mae hwnna'n just safbwynt yr undeb am popeth. Nhw, yn enwedig fel mae'n wishful thinking hefyd i dweud bod tîm Cymru y dynion yn mynd i bod yn y pump ucha ymhen 4 blwyddyn. Sa'n sa disgwyl yna chwaith. A chi angen meddwl oedd yn bron just mwy na 5 mlynedd yn ôl o'n i'n gyntaf. A beth sy'n mynd anghywir ers hynny yw, fi'n gwybod mae yna pobl hollol wahanol yn yr undeb nawr, ond just sut maen nhw wedi caniatáu yn digwydd, a wedyn just meddwl, o, oh, ond bydd popeth yn iawn yn 4 mlynedd, ond ie, yeah, ni just yn disgwyl i dau tîm cyrraedd y play-offs yn y URC, sydd just mor defeatist. Sy'n meddwl, ie, yeah, gobeithio allwn ni weld yna tymor yma, fel ti wedi dweud. Odi, mae'n ma, ma ddiddorol, yn dweud, fel, fel ti'n gweud, mae ma target tîm rhyngwladol, y dynion a'r menywod, bron o fod yn mynd rhy bell, a wedyn maen nhw fel, da'r clybiau, o na, rein it in. let's not get carried away. Dwi'm yn disgwyl pethau mawr, ond, ond y gwir amdani yw fel, mae bydden ni'n gweud bod yn sicr fwy o siawns bod, bod y rhanbarthau yn cadw ochr nhw'r bargen, o'i bar, o'r fargen na'r tîm rhyngwladol. Dim ond achos mae permutations y tîm rhyngwladol hefyd, fel ar hyn o bryd fi'n credu mae Cymru'n ddeuddegfed, yn, yn 12 yn y, yn y, yn y rankings, sy'n meddwl mewn pedair mlynedd fydd saith tîm uwch ben Cymru yn mynd yn wath a bod Cymru'n mynd lot gwell. Nawr, dim bod fi eisiau fel gweud bod ddim y talent gyda ni i gyrraedd y safon yna, ond hefyd, a dwi'n gweld drop-off mor fawr yna yn saith o'r gwledydd bod nhw'n disgyn tu ôl i Gymru, a, a dyna fi'n credu yw'r broblem. Odi, mae, ma mewn byd orfrydol, bydde Cymru'n rhif un yn, yn y dynion a menywod, ond y realiti yw, mae chwaraewyr gwell yn y gwledydd eraill, boed yn ariannol um, neu maint gwlad, fel mae da Ffrainc a Lloegr er enghraifft, pŵl gymaint mwy o faint na Gymru i ddewis chwaraewyr ohono fe beth bynnag, fel mae, mae unrhyw, mae unrhyw um, o beth da ni o gael talent mewn pŵl gymaint llai. Wedyn fi'n fi credu mae'n mae angen i ni fod bach mwy realistig a gwybod, neu sylweddoli falle bod ni'n, o ran maint gwlad, ni siŵr bod ni'n neud yn well na beth dylsen ni, jyst bod ni wedi neud yn rhy dda yn y gorffennol, mae'n uh, lefel o disgwyliadau ni nawr gymaint uwch lefel pump ucha neu ni'n neu, neu ni methu'r broblem. A dwi'n mynd credu felly dylsen ni fod mor uchelgeisiol â hynny mewn amser mor fyr. Sorry, sorry. Sorry, na, cadi, sorry. Uh, dwi'n, fel dwi'n wedi sôn o blaen, dwi'n meddwl mae llwybr uh, datblygu yn dechrau gwella. O, mae hwn, ond mae hwn yn mynd i cymryd amser, yndi? You know, felly, felly wra, gobeithio o, o, yn y dyfodol, dyn ni gallu curo a yn bendant herio tîmau fel yr Alban, uh, uh, Ariannin, ond mae'n mynd i cymryd a lot, wrach, chydig bach mwy o amser i fod yna well na uh, Iwerddon, ac yn y bendant anodd iawn pan ti'n meddwl uh, uh, y gryfder, Ffranc, uh, Ffranc, uh, Lloegr, Zeland Newydd, De Affrica. Uh, so mae'n mewn yn cymryd cymryd lot fwy o amser. Odi, odi, a falle be, be, be sydd angen i fesur felly yw sut fydd y tîm dan ugain yn neud yn Cwpan y Byd yn yr haf ma, a bydd hwnna'n rhoi fatha botwm yn mynd i. Achos ni wedi gweld lefel proffesiynoldeb nhw'n gwella, byddwn ni'n gweud o dan um, uh, o dan y flwyddyn diwetha yma. Um, a dwi wedi anghofio enw'r prif hyfforddwr nawr hefyd. Richard, um, Rich, Rich, Richard, Richard Whiffin, ie, yeah, sori, ie. Yeah. Dylsen ni fod na, mae ma, ma blant e yn yr ysgol yma'n nghariad i'n dysgu, wedyn dylsen ni fod cofio enw Richard Whiffin, ond, ond dyna ni, mae hwnna'n stori arall. A dwi'n dwi, dwi credu bod, bod yr agwedd i newid o fewn y garfan, a maen nhw nawr yn edrych fel tîm proffesiynol i ryw raddau, a, a fi'n credu beth sy'n bwysig nawr, os ni eisiau y strategaeth mae i weithio, yw bod y, bod y chwaraewyr, chwaraewyr yna yn cael cyfle yn y rhanbarthau. A efallai bod beth sydd wedi digwydd i Gaerdydd yn mynd i agor y drws i hynny, achos yn amlwg dim o eisiau fel gweud bod nhw'n haeddu'r un arian, ond bod nhw'n chwaraewyr iau gyda llai o brofiad a lefel rhyngwladol. Falle bod dyw eu, dyw eu, dyw eu tâl nhw ddim mor uchel a beth yw falle rhai o sêr Cymru a'r Llewod sy'n sy chwarae yng Nghymru. Wedyn mae hwn yn gyfle falle i ni, i ni agor y drysau i gael fwy o chwaraewyr ifanc ma'n chwarae, fel bod nhw yn chwarae ar y lefel nesaf, achos er bod y Super Rugby Cymru wedi rhoi platfform iddyn nhw, mae'n gam arall eto um, i, i fynd i'r gêm proffesiynol. Wedyn mae'n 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 gyffroes gweld yr undeb yn bod yn uchelgeisiol, ond fi'n credu hefyd um, bod angen i ni fod yn realistig hefyd. A dwi'n cefnogi Scarlets, a ni mor one-eyed am nhw'n dod. So, so dwi'n siarad am beth i bod yn realistig o ran targedau, mae hwnna'n gweud y cwbl. Reit, dwi'm yn gwybod ambiti chi bois, ond dwi eisiau siarad bach am rygbi nawr os allwn ni. Oh, um, yeah. Yn bendant. Felly, os y'n ni'n hapus bod ni wedi rhoi'r byd yn ei le o ran y strategaeth a Gaerdydd, ewn ni mlaen i drafod penwythnos diwetha, achos er bod hi'n siomedig i 66 y cant o'r panel yma heno, mae traean ohonon ni yn gwenu yn ei grys gwyn. yn edrych mlaen i rownd yr wyth ola. Fe ddechreuwn ni, fe ddechreuwn ni gyda ti Andrew, gan bod ti wedi wneud y daith i Galway. Canlyniad siomedig, ond penwythnos da dwi'n gobeithio. Ie, yeah, sicr penwythnos da. Ie, yeah, canlyniad bach yn siomedig, ond o'n i ddim yn disgwyl i ni dal bod yn y gêm gyda 20 munud i fynd. Fi'n meddwl oedd bron fel chwarter awr i 10 munud i fynd, o'n i'n dal yn y gêm. So, oedd hwnna'n positif, yn wedig, pryd wnaethon ni sgorio yn y hanner cynta, uh, meddwl yn cais Ray Lilo, o'n i reit tu ôl y pist, so oedd hwnna'n profiad dda i ddathlu gyda lot o pobl wedi gwneud y trip hefyd, so oedd hwnna'n profiad dda, um, ond ie, yeah, canlyniad bach yn siomedig, ond y peth yw, um, pryd ni wastad yn chwarae Connacht, mae'n ma yr un peth bob tro ni'n colli gyda'r pob... Ni, ni jyst ddim yn dysgu unrhyw beth fi'n meddwl pryd ni'n chwarae nhw. Pob peth ni'n neud yn anghywir, ni wastad yn neud yn anghywir eto yn y gêm nesaf. So, ie, yeah, siomedig ond disgwyl, disgwyl y canlyniad i rai raddau. Ie, yeah, a, a Nick, fel mae pob rhanbarth o Gymru'n gwybod, dyw, dyw Galway ddim yn lle yeah. hawdd i fynd. A mae'n ma teimlo fel bod nhw'n gwneud y pethau iawn yn Ewrop, er falle bod eu fform nhw'n yn y gynghrair ddim yn cyfateb i fel maen nhw wedi chwarae yn y, yn y Cwpan Her. Ie, yeah, fel ni sôn, mae'n mae lle anodd i mynd, ydy. Ond a, mae bob tîm Iwerddon yn eitha dda. Dyn nhw, nhw, dyn nhw ddim yn tîm gore, ond fel dyn ni wedi sôn o'n blaen, fel ni, ni gwylio'r y gêm, mae Caerdydd yn tîm a, a, a dwi ddim yn cefnogwr. Ond, so, ond jyst i fi, mae maen nhw'n tîm rwystredig weithiau. A, a fel, fel mae Andrew yn dweud, maen nhw just key moments yn colli. Ond un o'r peth, maen nhw'n cael un mewn i'r gemau yma fel hanner amser 14 i 8 a ti'n meddwl, reit, cadwch chi'n dyn nawr, cadwch chi'n dyn a, a fe gewch chi gyfleoedd a fel mae... A fi'n fi credu falle bod timoedd Cymru ar y cyfan yn euog o ofn mentro. Maen nhw, maen nhw bron o fod fel, o, mae well 'da fi golli'n agos na risgo i a mynd am i a colli'n drwm. Um, le mae timoedd Iwerddon jyst ddim yn gwybod pryd maen nhw wedi colli, fel edrych ar canlyniadau. Um, Oce, okay, fi'n gwybod bod Leinster Harlequins yn bonkers o result, ond fel Munster yn mynd mas i La Rochelle a ennill. Mae'r ma timoedd Iwerddon yma, mae jyst yn ingrained yn nhw. Dyn nhw ddim yn, dyn nhw ddim yn mynd i colli gemau yn Ewrop, maen nhw jyst yn, yn ffindo ffordd o wneud e. A, a mae Connacht fel um, number one seed yn y gystadleuaeth ma, yn gwybod fydden nhw adre tan y rownd derfynol, a fel mae hwnna, ma hwnna sy'n rhoi hwb sylweddol i unrhyw dîm, a, a mae, mae Galway yn lle anodd i fynd wedyn. Bydde fe ddim yn synnu fi tase, uh, tase Connacht, sori, yn, yn, yn cyrraedd y ffeinal, dim ond achos bod nhw'n gwybod shwt i golli, um, sy'n sy'n dda iawn iddyn nhw, a sy'n ond sy'n rhwystredig fel pan ni'n gweld tîmoedd Cymru yn, yn brwydro am awr am 70 munud, ond wedyn just am ba bynnag reswm. A, a fi'n credu felly mai dyfnder um, y, y carfannau yw e, bod ddim digon o ddyfnder. Pan i ni'n pan i ni newid y, y fainc, mae ma fe'n gwanhau tipyn ar y tîm felly, le pan mae timoedd o Iwerddon neu timoedd o, o'r Alban yn, yn dod mlaen ar y fainc, felly bod y, bod y gwahaniaeth yn y lefelau ddim mor uchel, fi'n gwybod beth ych chi'n meddwl o hwnna. Ie, yeah, fi'n cytuno. Um, yn wedi os chi'n gweld fel timoedd fel Leinster, chwaraewyr maen nhw gyda ar y mainc, mae just... Ti'n meddwl be yw'r pwynt chwarae yn erbyn nhw? Fi'n meddwl pryd nath Caerdydd chwarae Leinster rhyw mis yn ôl, oedd o'n i mewn y gêm tua hanner amser a wedyn Snyman 'di dod off y fainc am y uh, hanner amser. Chi'n meddwl, be, be yw'r pwynt chwarae yn erbyn nhw? Pryd nhw gyda yna, hefyd gyda chwaraewyr fel Jordie Barrett. Mae jyst yn anheg, ond ie, yeah, nes i gwylio'r gêm Caerdydd a Connacht nôl uh, ddydd Mawrth, a oedd e bron pryd, pryd nath Caerdydd sgorio cais, oedd, oedd angen rhoi gymaint o ymdrech i mewn i ceisio sgorio'r cais. A wedyn, o'n i bron yn dangos nhw y llinell cais pryd o'n nhw'n sgorio. Ond o'n i jyst i blino gormod, a hwnna'n y peth yw, ie, yeah, fi cytuno'n llwyr bod tîm oedd Iwerddon bron jyst, maen nhw ddim yn deall. Maen nhw jyst ddim yn blino o gwbl. Maen nhw, maen nhw'n hapus i chwarae am yr 80 munud cyfan. A nath nhw sgorio cais jyst cyn hanner amser, syth ar ôl hanner amser. Mae'n jyst edrych fel mae tîmoedd Cymru wastad jyst mor switched off mewn pwynt fel 'na. O, yn sicr, a, a fi'n credu bod ni wedi gweld esiampl perffaith o hynny yn, yn y gêm arall oedd, oedd yn cynnwys dau o ranbarthau Cymru yn, a'r Gweilch yn, yn chwalu'r Scarlets a um, dwi'm eisiau swno fel mae'r Scarlets oedd ar fai am y golled achos oedd y Gweilch yn anhygoel a fe gei di Nick gyfle i um, to, to milk it mewn funed. Ond fi jyst yn credu fel be, 12 pwynt lawr ar ôl 8 munud, mae game over. Fel, um, oedd just, oedd amddiffyn y Scarlets yn, fel, fi'n credu bod nhw wedi rhoi missed tackle i gyd-fynd â, i, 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 un missed tackle i bob cefnogwr o'r Scarlets oedd yn, yn y stadiwm, fel free, free missed tackle with a bought ticket, achos oedd y, oedd yr amddiffyn yn shambolic, a fel credit i Dan Edwards, i Walsh, wnaethon nhw gymryd mantais o hynny, a fi'n fel, oedd rhai Scarlets, cefnogwyr Scarlets yn beio'r dyfarnwr, sori, i fi, oedd y dyfarnwr yn berffaith. Os rhywbeth, oedd yn rhy un ochrog gyda'r Scarlets, os gallen ni wedi cael cerdyn melyn yn hanner cyntaf, wedyn uh, llongyfarchiadau Nick, oedd hi'n berfformiad, oh, Dwi'm yn mynd i weud gwych, achos dwi'm yn licio'r Gweilch cymaint o hynny. Oedd hi'n berfformiad da, oedd hi'n berfformiad da iawn gan y Gweilch. Ie, yeah, ymateb mawr, dwi'n meddwl, ar ôl golli yn Llanelli. Uh, torth wych hefyd, dros 9,000 yna. A, a mae'n amlwg hefyd i fi, mae ma yna potensial uh, yn y, yn y rhanbarth a, a, yn y dyfodol ni, uh, pan dyn ni'n mynd lawr i San, San Helen. Uh, mynd yn ôl cyn yr gêm, oedd ychydig bach o bwysau felly am y tro cyntaf. Mae Mark Jones fel prif hyfforddwr ar ôl colli uh, yn erbyn uh, yn, yn Parc y Scarlets. Uh, a oedden ni sôn y tîm oedden ni oedd wedi cael ei dewis. Ond erbyn rwan, mae'n edrych fel uh, oedd yr penderfyniad uh, da iawn. Oedd yr, y, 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 y bobl sydd dod yn ôl, oedd y lot mwy o egni a, yn y perfformiad. A, a dwi'n meddwl, dyn ni bwlio chydig uh, Scarlets chydig bach a'r, you know, yn ei chwarae cyfforol, chwarae dda. Wel, bron y bob un o'r chwaraewyr yn chwarae'n dda. Oedd y parc noed uh, uh, platfform rhaid dda ni. Uh, a well, ond fel fel chdi deud, oedd uh, uh, Dan Edwards rheoli y gêm yn dda, oedd uh, Rhywun Morgan Williams yn edrych yn uh, uh, mewn o'r efo uh, sy'n thretio uh, o, o gwmpas y ryc, uh, a fel arfer Jack Morgan a, a, a chwarae'n dda, ath o chwarae dda, a, a, a Dewi Lake, oedd o'n gwneud lot o'r wahaniaeth hefyd. Uh, a hefyd, bob clod i rywun sydd wedi bod allan a lo, colli lot o rygbi, oedd Rhys Davies yn yr ail reng, oedd oedd o cael gêm arbennig o dda. A mae'n dal yn chwaraewr arbennig ar dda, Justin Tipuric. A tri cefn, uh, ar yna, dwi'n meddwl mae Dan Casendi yn uh, fferfyn cefnogwyr uh, y Gweilch. A mae wedi bod pick-up dda. Uh, you know, dim yn boi enwog uh, dod i fewn. Nath o dod i fewn am yr uh, uh, cytundeb byr tymor diwetha, a rwan mae'n mae, mae edrych fel rhywun sy'n hapus a, a wneud yn dda. Ie, yeah, felly, a Chydig bach o drop-off yn yr ail hanner, uh, ond oedd Mark ddim yn hapus efo hwnna. Ond, ie, yeah, yeah, edrych ymlaen wan am y dydd Sadwrn nesaf, a gobeithio perfformiad llawn o, o 80 munud. Ie, yeah, ti'n ti sôn am y drop-off yna, Andre. Fi'n gwybod y 10 munud cyntaf ar ôl hanner amser, ond beth wnaethoch chi o stopo'r Scarlets sgoro? Oedd 10 munud cwarter awr fan'na le oedd cyfle 'da'r Scarlets, do, dwy neu dair gwaith ar y linell i sgorio, a fe fethon nhw. A i fi, hwnna oedd y gêm, really. Os unwaith fethon nhw sgorio fan'na, o'n i'n gwybod bod ddim gobaith dod nôl, a byddai'r floodgates, um, yn, floodgates yn agor. Oedd e just, oedd yn rhwystredig, achos oedd yn teimlo fel bod un tîm oedd yn y, y gêm yna eisiau gêm adre yn y rownd yr wyth ola, a oedd e'n twmlo fel bod y tîm arall eisiau wythnos bant. Um, a dyna sy'n dyna sy'n siomi fi. Dwi, dwi byth yn... Wel, dwi weithiau'n upset pan ni'n colli gemau, ond dwi'n mwy upset pan does dim calon a perfformiad i weld wrth y tîm. A byddwn ni wedi meddwl, yn dilyn y gêm adre, bydden nhw wedi bod yn bownsan ar gyfer y gêm 'na, ar gyfer y gêm 'na, well up for it, dod mas o'r blocs ar dân, a just fel no holding back. Ond oedd e mor reserved, oedd e just, oedd e'n oedd e'n uh, rhwystredig iawn i weud y lleia. Ond dyna ni, tymor drosto am flwyddyn arall, pwy sy'n angen, pwy sy angen finals anyway, maen nhw'n overrated. Um, ga i wara Devil's Advocate am munud? Ga, ga i wara... Okay, sure. Pam dyw'r Gweilch ddim yn chwarae fel 'a bob wythnos? Achos i fi, tasen nhw'n perfformio fel 'a bob wythnos, bydden nhw'n y pedwar ucha yn y URC. Wel, maen nhw'n trio chwarae. Hon oedd y, y, y gêm cyntaf, a oedden ni cymysg dda o'r er, blaenwyr cymryd bêl fyny ac hefyd uh, y, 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 y ffordd mae Mark wedi datblygu y tîm. Oedd o'n good mixture i fi. Wrach mae hwnna am y dyfodol, ond yn bendant o'n i'n eisiau uh, colli uh, pethau sylfa, uh, uh, foundations, uh, ond ie, yeah, mae ma rhywbeth dyn ni gallu uh, gobeithio adeiladu ar hwnna. Uh, os, ond os ni eisiau sôn rwan am um, i Sadwrn, wyr allan yn y cyfle i wneud hwnna di Sadwrn. Wel, yn sicr, a bydden ni'n meddwl, oni bai am anafiadau, bydde fe'n, bydd Mark yn dewis tîm tebyg iawn, bydden ni'n meddwl 15 sy'n cychwyn eto. Um, un peth fi wedi gweld ar y gwefannau cymdeithasol yw bod gwerthiant tocynnau'n araf. Siom ar ôl penwythnos diwetha, falle? Fi'n gwybod dyw tîmoedd o Ffrainc ddim yn teithio'n wych be bynnag, ond... Na, na, mae o'n siom. A dwi'm yn gwybod pam. Uh, you know, pan mae nos Sadwrn hefyd. Uh, na, dwi'n dwi yn disg dwi disgwyl tua'r 6,000 wrach, gobeithio. A mae'n siomedig. Uh, ond ar hyn o bryd fel y mae o'n dydi. A, a dyna pam dyn ni eisiau symud i'r St St Helen. Bydd 6,000 yn y stadiwm fanna, a oedd yn you know, yn bawnsio bron, ia? Bron, o, bron o llawn. Ond fel y mae o, ond uh, wedi arfer o flaen dim llawer, so rhaid gael y cyfle arall nos Sadwrn. Ie, yeah, um, chi'n gweld y Gweilch yn, yn curo Lyon? Os, nhw, os yna rhyw fath o perfformiad, dwi wedi gweld uh, y carfan, a mae fel bob carfan yn, uh, er, yn Ffranc, mae yna ma, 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 ma lot o lot o'r uh, cryfder yn y carfan, ond dim y tîm gorau sydd wedi uh, uh, trefeilio dros, yn, yn trefeilio drosodd. Ond gêm, you know, gêm anodd, ond dwi'n meddwl, dwi'n dwi disgwyl nhw i ennill, ond gan i weld. Andrew, ti'n ti gweld os yw'r Gweilch yn paso Lyon, fydden nhw'n yn chwarae mewn ffeinal yn Gaerdydd, neu ti'n credu bod nhw'n falle cam yn rhy bell iddyn nhw eleni? Wel, os, os maen nhw'n ennill, meddwl mae yna pob siawns wedyn. Yn wedig, pryd chi yn um, y rownd gynderfynol, mae'n ma hawdd i dod lan i gêm gyda hwnna. Fel, chi'n buzzing i chwarae mewn gêm fel hwnna. So, sicr, um, fi ddim yn uh, cefnogi'r Gweilch, ond os nhw'n cyrraedd y rownd gynderfynol, wrth gwrs, fi'n mynd i bod yn cefnogol i nhw i ceisio ennill e i gyd. Byddai'n tipyn o stori fi'n credu i rygbi yng Nghymru ar ôl y, y dwy flynedd diwetha yma, petai ni'n gallu troi rownd a gweud, wel, ar ôl hwnna i gyd, fe nath tîm o Gymru ennill cwpan Her Ewrop, byddai'n byddai'n uh, byddai'n tipyn o, o ganlyniad, dwi'n dwi, dwi credu. Ti, ti Nick yn ffyddiog, wyt ti, wyt ti'n un sy'n mynd yn ffyddiog, neu wyt ti'n un sy'n um, ddim eisiau bod rhy, rhy hyderus gyda gemau mawr. Ddim eisiau bod rhy hyderus, ond dwi'n dechrau, me dechrau meddwl os ni yn ennill, bydd y rownd uh, cyn derfynol uh, wrach allan yn Galway. So wrach lai gyfai cyfle i mynd allan i Galway hefyd, Andrew. Ond uh, uh, mae Racing uh, yn tîm dda, ond dyn nhw ddim yn, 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 yn y play-off scene, dwi'n meddwl, yn Ffranc. So, so dwi'n meddwl mae, ma nhw'n mynd i gyrru tîm gry. Os di Ras yn ennill, os di Gwylch yn ennill, fel dwi'n deall, bydd yr y gêm cyn derfynol yn Abertawe eto. Ie, yeah, fel dwi'n deall yn dweud, achos um, Gweilch yw'r... Pedwerydd. Pedwerydd, fi'n credu, yndyfe? Ie, so ie. Nhw yw'r y gwaelod o gael y semi-final adre, ond ie, petai arall yn curo, mi fydde hynny'n yn, yn dipyn o sioc, ond fel ti'n dweud, os nad ydyn nhw'n play-off yn, yn Ffrainc, wedyn falle bod nhw'n rhoi i wyau i gyd y masged, um, y masged Ewrop. Felly, um, chi'mod beth, fi'n credu, Dewn ni o'i ben fan'na am heno. Mae 'di bod yn wythnos hir, mae 'di bod yn wythnos galed. Mae Andrew, on, on debut, dyn ni 'ma ar podlediad Rygbi Cymru, 'di cael wythnos brysur rhwng popeth a emosiynau dros y, y siop i gyd. Felly, um, pob lwc i chi, Nick, dydd Sadwrn. Diolch yn fawr iawn, mm. dod lawr. Andrew, ti'n lawr unwaith eto? Yndw. Da iawn, chwarae teg, chwarae teg i ti. Andrew, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno. Da ni'n gobeithio fyddi di nôl, da ni to, bod ni'n mynd i, bod ni'n mynd i rhoi gormod o ofn i ti. Na, yn sicr. Diolch am y wahoddiad. Fi wedi joio sgwrsio er y sefyllfa Caerdydd ni wedi bod yn sgwrsio am. Wrth gwrs, wythnos nesa, gobeithio fydd pethau yn lle lot gwell, fydd hi'n fydd hi'n sgwrs lot hapusach. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio a gwrando a be bynnag chi'n neud o ran rygbi penwythnos yma. Mwynhewch bod chi'n gwylio, yn chwarae neu'n dyfarnu, mwynhewch a joiwch. A diolch yn fawr iawn i chi. Tan tro nesa, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. This weekend only at Macy's, it's our lowest prices of spring. How low? Diamond rings, pendants, and earrings, only $399, originally $1,500. Ninja blenders, now $89.99. And $395 men's designer suits, only $99.99. So if you're wondering why you should shop Macy's lowest prices sale, well, the name pretty much says it all. It's our lowest prices for one weekend only. Starts tomorrow at Macy's. Savings off already reduced prices. Exclusions apply.